hair. Hey, my hair, my hair. Oh, my hair. Victor, hope you're recording all this thing. Only one hand I will use to open it, I will enter. Next time again. You want money? Mary and Joy, this video is for you people. This thing wey una dey so, wey una dey call marriage, no be marriage o. No be like this marriage dey be. This one wey be say e don involve wey una don dey fight una sef so, make e no come be say at the end of the day, we go come dey do justice for Joy or justice for Mary. But before I go into this matter, make I greet my people. I greet you all according to your time. It's your girl, Linda Gist TV. For those of you that are just coming across my video for the first time, do me well by hitting the following button, share this video, and don't forget to drop your comments on the comment section. So, guys, the video wey be say they post this morning for Lord of Lemon page, wey be say Mary and Joy dey fight. Na I wan talk about. When marriage don turn to like this, e don become domestic violence. I no understand as I go take call am. This is not longer a marriage. Because this way wey una don dey involve una sef for fight, make e no come be say one day one person go come kpai. No be by fat dem take dey get strength, no be by slim dem take dey get strength. You no know the day wey your strength go fail you. As Mary draw Joy for head that time, e come fall for ground. Make we rush am go hospital, rush am go hospital. E enemy go fall for ground there. Na there we come dey do justice for this one, justice for this one. This is the time wey be say even the neighbors dem need to help for this matter. Is the time they're supposed to involve police. Just call police. Dem no go know who call the police. The police go come. A lot of evidence of videos wey dem dey post for Facebook reach to even judge this matter. This one is no longer marriage. This one is no longer funny. Una go dey look am like, look am like, look am like this. One day, one person go kpai. These three people, I just pray for these three people. I pray for these three people. This is no longer funny. I am not doing this video to drag Joy or to drag Mary or to drag Lemon, but I'm doing this video to advise them and also call the attention of people. People who know that can help these people should come out. Since none of this, one of these two wants to go. Since they want to remain in this so-called marriage, I don't know wetin dey so special for where Lord of Lemon dey wey be say one no wan go. Joy go, you say you no wan go. Mary say he wan go, Lord of Lemon say no wan sign divorce paper. I no understand. Until one person don kpai before una go know say they go do something. Alex, I'm still calling you on this video. You made a video this morning that you want to do something, that you cannot keep quiet again. It is high time you people will stand up before one person una go come cry for one person. That is all the simple truth. When they fight, don involve the one wey dem dey throw something, dey carry something. One day they'll go carry something wey be say they'll take knack one, one of them go knack each other. Make we no do, make we no do, make we no do. The rest thing wey una go see na mortuary they go carry the person go. This is not fair. Please. I no know, I still dey talk am. What is so special for where this Lord of Lemon dey wey be say una no wan rest? No one wan respect himself. Okay, make una stay in peace. You people don't want to stay in peace. The junior one wey come meet the senior one for house don't want to respect himself. Say, okay, I come meet this one for house. Let me respect her. Let me accord her with the respect as a senior wife. No. See, katakata every time. How una fit take dey eat, dey let food dey enter una body? How una even fit take dey eat sef, dey get confidence, dey cook for one pot, dey eat? If dey eat without no fear say this one fit go poison this one. Make una dey very careful. Neighbors wey dey Lord of Lemon compound, it is high time una go do something about this issue. It is high time, because if something happen, they'll come dey ask una say, una no dey hear these people wey dem dey fight up and down. Why una no involve the police? Why una no call police? Why una no call any human rights activists? Anyone wey una know say una go call. Please, even Berekete families, high time they go tag them for this Lord of Lemon matter. It is high time we go there, people go begin dey tag Berekete family, abi how dem dey call am, for this kind marriage matter, because this is no longer marriage. Human rights activities, it's high time they come dey tag them for this matter. Make they come intervene for this matter. Lord of Lemon don't care. You think you are making money. At the end of the day, one of una go kpai for inside this matter. Na una eye go clear. Na una eye go clear. Joy, please. Mary, please. This one no be marriage again. If any of you know that he will leave, just comot in peaceful way, it is better. But if you know you don't want to leave, you want to stay there, you people should stay in peace. That is what we are begging for. This one is no longer funny again. People go see am say e dey funny, but it's no longer funny. I beg you people in the name of God Almighty. This 2024 wey we don enter, since early 2024, the 2nd of 2024, una start this, of January, una start this madness wey una start. Look at today date. 2 weeks now don go. Now una take start this nonsense wey una start. It is not fair and it is not good. You people should think about your health. Think about yourself. You have a brighter future than destroying yourself there in Lord of Lemon's house. I no understand. One wey dey ask for 100 million, dey ask. The other one, divorce me. You no want divorce. You dey cry, say property matter. I no understand. Guys, share this video. It's high time that we involve the necessary authority that will take up this matter. That will really take up this matter. The neighbors wey dey there should do something. People around Lord of Lemon should do something. Lord of Lemon family should do something before Adaino go enter this matter. Guys, share this video. I remain your humble girl, Linda Gist TV. Thank you so much, my people.